الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. A keta n ye seyoo baa ti kotenke. Diina ɲaatonkoolu ye ɲoo kumandi. I ye naa futa n ma State House. I ye duwaa bankoo ye puru kayiroo ye sabati bankoo to. I ye duwaa ɲaatotaa ye bankoo ye. Wo mu kuu le ti, kuu kummaa baa loŋ. Wo mu kuu le ti ntelu mennu be mansakundaa, n te wo joo noo la. Anduŋ n laata ɲiŋ na ko ɲiŋ duwaalu be jaabi la le, Gambia be kayiroo soto la, anduŋ Gambia be taa ɲaato le. N be a fo la le ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Kontondiroo foloo foloo, n be a foloo la n na cabinet ministerolu la, aniŋ n na party ɲaatonkoolu niŋ n na adviser mennu be jaŋ, n be i kontoŋ na. Ali ye moolu le tomboŋ ka i sindi ali la high tableoo to. Moolu loŋ mennu ye a loŋ ko ali le jikoo sotoyita, wo le ye a kendi ali ye i tomboŋ. Kuu wo kuu je duniyaa kono, ɲaatonkoo be a la. Woto n be i kontoŋ na, Mutari fuloolu, Gassama aniŋ Haidara, Ala ye a kendi, Mutari Haidara, wo mu n kotomaa le ti. Bari n kotomaa meŋ mu n niŋ a dalita baake, niŋ n be siiriŋ i ka a miira sanawiyaa le be n niŋ a teema. A be jaŋ kanunte baa. Alhayba Haidara, n be i tentu la. Saŋ wo saŋ, i si sirifoolu bendi. Duniyaa bee la sirifoo si beŋ, i ye naa i ye duwaa Gambia ye. Kumoo le be siyaa la, bari inshallah, fitinoo te siti la Gambia. N be ali bee kontoŋ na. Supreme Islamic Council la former president, Modou Lamin Touré, a be jaŋ. Moo loŋ meŋ ye a loŋ ko n niŋ a ye dookuwo ke kabiriŋ n keta presidentoo ti. Moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a wakiilita, a wasata. Niŋ presidentoo ye tara dookuwo la, kuu koleŋ baa loŋ. Bari sabari jee i ye wasa, koleyaata le. N na imam bi jaŋ, Imam Jallow, State House la imamoo, n be a kontoŋ na. Bari ali moo meŋ bee bi jaŋ, imamoolu, ustaasoolu, majalisitiyolu, n be i bee kontoŋ na. Nte bii n na diyaamoo te siyaa la. N ɲanta kumoo meŋ fo la, aniŋ ali ɲanta kumoo meŋ fo la, alitelu ye kumoo ɲiŋ bee fo le, ali ye a baŋ. Kuma kiliŋ ŋa wo karaŋ jee, meŋ ye a loŋ ko bii a ye n na hakkiloo ɲiŋ yiriwandi, andiŋ a be n maakoyi la fanaŋ n na dookuwo kono, n be kuwo meŋ ke kaŋ fanaŋ a be wo sabatindi la. Wo loŋ ɲiŋ ti ko ŋa sabaroo taa. N be sabaririŋ bari kumoolu kono bii, n be sabaroo ɲiŋ n be a lafaa la le. I ko suwo borota ɲaa wo ɲaa, i si a maakoyi niŋ busoo la. Woto bii ali ye busoo meŋ, niŋ a keta kuu ti bii team ɲiŋ bee diyaamuta sabaroo le kaŋ. Anduŋ ɲiŋ bee i ko ɲaatonkoo ɲiŋ ye sabari. Woto n be sabaroo taa la le. 2016, bii luŋo 2016, ye a tara nte maŋ a loŋ ka a fo n be ke la presidential candidate election o to. N maŋ a loŋ. Anduŋ December 1st le, September 1st le UDP ye n taa ka n ke candidate o ti. Bii ŋa a miira date ɲiŋ mu on the 7. Bii mu on the 7 le ti. A munta ko tili 23, wo le be a teema puru i ye n tomboŋ i ye n ke candidate o ti. Bari wo ye a tara n maŋ a loŋ fo nte le be ke la candidate o ti. Woto, ali ye kumoo meŋ ko, ka a fo Ala le ka moo tomboŋ ka a bula ɲaato. Nte karanta wo kono le, anduŋ n sonta wo la le. Bayiri ŋa a je le ko moolu be keriŋ, i ye tewo siti, i ye duniyaa bee campagne, i selita santo, i selita duuma, i ye kuwo bee ke, i maŋ mansayaa soto. Sanji 30, sanji 40, i be mansayaa ɲini, i maŋ a soto. Ala ye nte tomboŋ kari saba, ŋa président soto wo kono. Woto Ala doroŋ ne wo noo. Niŋ président doo be diyaamu la, a ko ɲaa a ye mansayaa ɲini sanji 45 janniŋ a ye président soto. Woto Ala ye kuu baa le ke Gambia ye. Anduŋ n naata mennu ka bula kuwolu nooma. Gambia la présidentolu bee keta surprise présidentolu le ti. Jawara keta surprise président le ti. Yahya Jammeh keta surprise président le ti. Nte président Adama Barrow naata ke surprise président ti. Muŋ ne ye a kendi Ala ye ɲiŋ kuwo naati Gambia? Moolu ɲanta ɲiŋ kuwo juubee la. Bari alitelu diina ɲaatonkoolu, Gambia la taaɲaato aniŋ Gambia la sabatoo, ali ye place baa le soto wo to, ali ye bundaa baa le soto wo to. Wayri ntelu maŋ constitution soto meŋ bambanta Alkuraanoo ti. Anduŋ Alkuraanoo be alitelu bulu, alitelu la constitution ti. Hani ntelu meŋ ye a loŋ ko politique mansoo le mu n ti, janniŋ n be siiraŋ na siiraŋo ko i ka Alkuraanoo dii i la, i ko i kali Alkuraanoo. Ka a yitandi ɲiŋ ne ko niŋ i ye wo Alkuraanoo muta, wo Alkuraanoo la kaliyo kamma, wo be a kendi la i ye sabari, i ye a bula tooɲaa nooma, i ye bankoo faasaa. A maŋ ke ka moo faasaa de. Bankoo, i be wo le faasaa la. National interest. Ite la dookuwo ɲiŋ mu wo doroŋ ne ti. Wo le ye a kendi moo doolu ka naa ɲaa kuu doolu la puru saakeŋ, saakee noo, bari komasiloo loŋ, n ko i ye ko, ŋa kaliyo meŋ ke, wo teŋ Ala wo la wala. N te tara noo la duuma, n buka kuwo meŋ ke, ŋa naa santo ŋa wo ke. A maŋ possible. N te soŋ noo wala. Woto, alitelu ye place baa le soto wo to. Kunuŋ n si a fo noo, londoo maŋ siyaa baake. Londitiyolu i ka i konti le. Kaari kundaa, kankaari kundaa, kankaari kundaa. Bari wo le ɲoo moyi le nuŋ wolu. Anduŋ wo tumoo londoo maŋ siyaa baake. Muŋ ne ye a kendi wolu le ɲoo loŋ noo, bii saayiŋ londoo warata? Woto niŋ londoo warata, saayiŋ ne kuwolu ɲanta taa la ɲaato. Ɲanta n faŋ ɲininkaa la wo le. Bii i taata saatee wo saatee, i taata community wo community, londitiyoo bi jee. Meŋ ye a loŋ a si ke noo alimaamoo ti, a si kawandoo ke noo. Wo tumoo, i ka saateewolu je meŋ ye a loŋ ko moo doolu le ka bo saatee doo to ka naa salindiroo ke jee. Wolu le be keriŋ nuŋ. Bari bii saayiŋ londoo fata-fatata. Kitaaboo siifaa bee futata n ma saayiŋ. Kitaaboo kitaabi Saudi jaŋ, a be jaŋ. Woto muŋ ne ye a kendi, wo siyaata, londitiyoo siyaata, kawandilaa siyaata, n maŋ ɲoo moyi noo? Woto n ɲanta ɲoo ɲininkaa la wo la. Woto responsibility baa, wo le be ali bulu. Mennu naata last week jaŋ, ŋa a fo i ye le ka a fo ko, moolu ye survey ke le Gambia. Wo survey ɲiŋ ka ɲininkaaroo ke. Moolu ka jumaalu le lamoyi, aniŋ moolu laata jumaalu le la. Ntelu bee be wo survey kono, politicienolu aniŋ moolu bee. Feŋ feŋ mu catégorie wo catégorie. Bari alitelu le keta moolu ti, Gambiyankoolu ko meŋ ko i laata alitelu le la. I ko i ka alitelu le lamoyi. Woto i ye responsibility dii ali la le de. Anduŋ niŋ i be ɲaato, moolu laata i la i be ɲaato, niŋ i maŋ lafi foo la wo palaasoo la, woto palaasoo ye meŋ ɲininkaa wo ke de. Niŋ i maŋ wo ke doroŋ, i be foo la wo palaasoo la. Anduŋ n maŋ lafi diina ɲaatonkaalu ye foo wo palaasoo la. Wo mu ntelu le koomataa le ti. Wo mu ntelu le society la tiɲaa le ti. Because alitelu le ka ntelu kawandi, ntelu mennu président ti. Ntelu mennu be ɲaatonkoolu, mennu be palaasoolu to, ka silaŋ Ala la. Ali ye naafuloo le karafa moolu la. Diinoo diyaamuta wo kaŋ ne. I ɲanta maraloo ke la ɲaamiŋ. Woto naata meŋ ɲanta wolu bee fo la ite. Niŋ wolu faŋo maŋ beŋ. I ko kana kawandilaa juubee de, i ye a la jikoo juubee. Kana kawandilaa la jikoo juubee, bari a ka kawandiroo meŋ ko i si wo muta. Bari kawandilaa fanaŋ, a fanaŋ ɲanta kuu le ɲitandi la de. I ko niŋ i be kuluŋo kono, i ko niŋ kuluŋo balanta i ka a fo le yaa Sheikh. Bari niŋ Sheikh faŋo be kuluŋo kono, i te Sheikh kumandi la kotenke, a fanaŋ lafita tanka la le. Bari bii ŋa kumoolu mennu fo jaŋ, wo ye n kontaani baake. Bari n lafita, ali niŋ n na minisita meŋ marata diinoo la kuwo la, aniŋ nte faŋo la ofisoo, ali ye committee form, n niŋ ali ye dookuwo ke, ali niŋ ali la moolu si kacaa. Ŋa kayiroo duwaa ɲiŋ bankoo ye, ntelu maŋ banku doo soto duniyaa kono niŋ a maŋ ke ɲiŋ bankoo le ti. I taata daa wo daa, luntaŋo le mu i ti. I taata daa wo daa, i mu luntaŋo le ti niŋ a maŋ ke Gambiya ti. Woto Ala ye ite harijee Gambiya le la. I la kuwo bee mu Gambiya le ti. Hani i taata America, i ye nationality dii i la, citizenship, place of birth mu Gambiya le ti, wo buka change. Moolu be America le, i ye America kayitoo soto, Americanoolu mu i ti, niŋ i faata, i ka i ke keesoo kono, i ka i murundi Gambia jaŋ. Muŋ ne ye a kendi? Saayiŋ i mu Americanoolu ti, woto tu jee ko. I faata le, i maŋ nafaa soto kotenke. Bari hani saayiŋ i si a fo, ali ŋa a naati Gambia, ŋa naa ŋa a baadee Gambia. A bataa niŋ a kodi bondoo niŋ a kiribi karaboo meŋ be jee, bari hani saayiŋ naa Gambia. Yaa mu kuu baa le ti de. Niŋ i futata Gambia jaŋ, plane ye i jindi Yundum International Airport. Niŋ a tara i bota saareeriŋolu to Mankawan Kunda, i be i ke la keesoo kono kotenke. I be i tentendi la, i be taa Mankawan Kunda. Jee le mu yaa ti. Woto yaa ɲoŋ te. Nte de n keta moo ti, Ala ye n maakoyi baake wo karoo la. Ala ye n ke Gambia kanulaa baa le ti. Hani taamoo kono m buka mee dulaa to. Hani ŋa programoolu soto banta, niŋ taamoo ɲiŋ jamfata baake, a jamaa jamaa n ka moo le delegate, n faŋo buka taa. Tili fula saba, n maŋ lafi jamfa la Gambia. Kabiriŋ n naata 2006, Gambia jaŋ ŋa n na business o establish. Fo n keta president ti, siiɲaa kiliŋ ne ŋa ɲiŋ bankoo bula. Hani Senegal m maŋ futa jee. 10 years. Hani n teeroolu mennu ka taa Dakar, ka taa foɲondiŋo la, i ka sara n na, ali ŋa taa Dakar, ŋa environment o je, n ko i ko nte maŋ taa dulaa, nte be jaŋ ne. Hani i ye n tomboŋ waatoo meŋ faŋo pour ka ke candidate o ti, i ye meetingolu doolu organize outside, i si moolu je noo jee, n ko i ye ko nte, Gambiyankoolu, m be wolu le campaign. Mennu bi taa ka wolu le taa jee. Moolu le ka n represent, nte maŋ taa. Wo le ye a ke niŋ liifoo siita, haa, i bataata le, kiribi karaba. Tee la France, tee la Maroc. N ko i ye ko nte, m be laa la Mankawan Kunda le. Nte be tu la Gambia jaŋ ne. Aduŋ niŋ ŋa mandi president fanaŋ, m be sii la Gambia jaŋ ne, inshallah. N lafita ali ye ɲiŋ bankoo maakoyi duwaa la. Ɲiŋ bankoo ye sabati. M be Gambiyankoolu promise la ɲiŋ na. Niŋ ɲiŋ bankoo sabatita, a tenkunta, in the next 10 years jaŋ, niŋ i muruta naŋ jaŋ, i si Gambia niŋ tubaabu bankoolu compare. Nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye. A feeroo bi jee le, anduŋ bankoolu fanaŋ ye Gambia la democracy ɲiŋ, i ye a value le. Bii niŋ i ye n na scorecard-olu juubee, i ye a loŋ i ka bankoolu rank le. Bari Gambia rank be haayiriŋ baake le. Niŋ i ko democracy, niŋ i ko human rights, good governance, m be rankiriŋ very high. 80%, 90%, dulaa doolu, 90 something percent. Bari moo mennu ka kuma social media, i buka wolu fo de. Niŋ wolu naata doo, i ka wo ke kapetoo le koto. Anduŋ moo buka ke feŋo la jaloo ti. Hani kunuŋ niŋ moo doo diyaamuta, a ko n ye ko, alitelu la be dookuwo meŋ na, moolu maŋ a kalamuta, ali a funtindi. Anduŋ a be international. A ko n ye ko banku 13 West Africa kono jaŋ, n daa bulata pour ka a la election o conduct. A ko n ɲe ko wo banku 13, m maŋ taa banku wo banku to, n niŋ oppositionoolu ye ɲoo je, n niŋ bankoo moolu je, civil society ye ɲoo je, i maŋ a fo n ɲe ko opposition kaari be prison, journalist kaari be prison. A ko n naata jaŋ n niŋ moolu ye ɲoo je, hani moo maŋ a ke n ɲe ka a fo ko opposition kaari be prison, journalist kaari be prison, activist kaari be prison. A ko hani moo kiliŋ. A ko n faŋo jakita ɲiŋ na ka a fo ɲiŋ bankoo jaŋ be sabatiriŋ ne. Woto ɲiŋ bankoo tolerance be jaŋ ne. Woto ɲiŋ bankoo democracy be jaŋ ne. Bari democracy ɲiŋ responsibility le be jee. President ye responsibility soto le, bari moolu fanaŋ ye responsibility soto le. Institution ye responsibility, diina ɲaatonkoolu ye responsibility soto jee le. Bari niŋ kuwo beteyaata, moo bee le taa mu wo ti. Bari niŋ a tiɲaata, president le. Bari inshallah, moo bete jamaalu le benta jaŋ. Ala la moolu le be jaŋ. Alitelu mu Ala la ambassadeur le ti. Woto Ala la flago wo le be alitelu buloo kono. Ala naata alitelu jindi, a ye ali ke Gambiyankoolu ti, a ye ali ke ambassadeur ti Gambia. Woto ali la kuwolu kummayaata baake le. Anduŋ ŋa ali la kuwolu buuɲaa le fanaŋ. Ntelu maŋ kuu doo loŋ n na baluwo kono. N baluuta diinoo le kono. Anduŋ diinoo kuwo, wo kummayaata baake le ntelu la kuwo to. Baake. Niŋ a wulita daa wo daa, n be faasaari wo faasaari ke la jee, n be a ke la jee le. Fo niŋ n maŋ kuwo meŋ noo de. Bari moo meŋ ye ɲiŋ miira kendoo soto, ka ɲiŋ moo bee kafu ɲoo la, a bee mu haajutiyolu le ti, a bee mu ɲaatonkoolu le ti, almaamoolu, moo te a fo la wolu maŋ busy de. Bari i ye i la busyoo bee bula jee. Muŋ ne ye i naati? Bankoo la kanoo. Bankoo la kanoo mu kuu baa le ti. Loyalty. Ka a fo londoo be n bulu, wo te de, a maŋ daŋ jee de. Bari i be i la bankoo kanu la le. Bankoo la kanoo mu i faŋo la kanoo le ti. Anduŋ ali naata Ala le ye jaŋ, Ala be ali joo la le, ntelu te ali joo noo la. Ala doroŋ, wo le be ali joo noo la. Ɲiŋ naŋ mu saŋ ne ti, saŋ kummaa baa, saŋ important miŋ be Gambia la taarikoo kono, Gambia la history kono. N bi taa electionoo la ɲinaŋ, on the 4th of December 2021. N lafita ali Ala daani, ŋa taa electionoo kono kayira kono. Electionoo ye ke kayira kono, a ye baŋ kayira kono. Anduŋ niŋ a bayinta kayira kono fanaŋ, a koomoo fanaŋ si naa ke kayiroo ti ɲiŋ bankoo ye. N lafita ali ye duwaa wo la. Anduŋ n lafita election la, electionoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo le ti, electionoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la sampuloo le ti Afrika ye, ka a fo Afrika pareeta le pour ka démocratie londi, pour ka moo bee kaaɲandi, ka moo bee ke kiliŋ ti. N lafita wo election siifaa le ke la jaŋ, electionoo meŋ ye a loŋ ko a be seneyaa la tos. Gambiyankoolu duŋ, wolu le be decisionoo taa la. Niŋ wolu ko meŋ be ke la president, wo le be ke la president wo le ti. Ite la semboo maŋ presidentyaa dii i la de. Moolu le be decisionoo ke la, ka a fo ite le ke la president. Niŋ moolu ye wo decisionoo taa duŋ, i si a loŋ ko buuɲaa baa loŋ wo ti. Wo le ye a kendi, ali ye decisionoo meŋ taa pour ka n ke president ti, a kuwo ɲiŋ ŋa a buuɲaatoo muta le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ka a fo ko, kuu loŋ meŋ ye a loŋ fo duniyaa ye wuli, nte te Gambiyankoolu joo noo la wo la. Moo miliyoŋ 2 ka moo kiliŋ tomboŋ ka i ke ɲaatonkoo ti. Niŋ wo maŋ i sii, kuu doo te i sii la de. Niŋ i ko ite le taa mu ɲiŋ bee ti, niŋ wo maŋ i sii, hani i ye a bee domo i ye a baŋ fanaŋ, a te i konoo faa la. Anduŋ moo wo moo, i korontota i la harijeo to doroŋ, i be suuɲaaroo ke la le. I si i faŋ duutoo kuu to meŋ ye a loŋ ko a maŋ jariyaa la. Bari mansakundaa be kuwo bee ke la le. Bari ntelu lafita ka a fo meŋ ye dialogue. Moolu ye kacaa, ŋa ɲoo fahaamu. N lafita le police stationolu ye free. N lafita niŋ moo wo moo ye laa i la suwo kono, i si sii noo. N lafita le niŋ i ye naafuloo, i ye a landi banta, moo te a taa la. N lafita wolu le soto bankoo kaŋ jaŋ. Nte la dookuwo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, Gambia be taa la ɲaato daameŋ doroŋ. Hani n ka julayaa meŋ bee, ŋa a bee bula le. Niŋ melu naata n kaŋ ye julayaa fo n ɲe, n ko i ye ko nte a maŋ tara julayaa to. N be banku taamandoolu la saayiŋ. Ali kana m maa julayaa kuu la, n buka duŋ jee. Fereŋ, ŋa a bula le, completely. Hani n na office moo, melu ka n na office o taamandi. A siyaata sanji kiliŋ ti n niŋ i maŋ sii ɲoo kaŋ. Ali dookuwo ke, ali te le business, ali te le business, nte maŋ tara business o. Hani n dowoolu niŋ melu denta baa kiliŋ faa kiliŋ, niŋ i be naa State House, i ka i clear le. Donc, n ko i ye ko ali telu maŋ ke président, nte loŋ président, bankoo ye moo ye nte le tomboŋ, ali telu ti. Ali taa ali continuer ali la dookuwo, ali la dookuwo, ali ka dookuwolu melu ke. Ali continuer wo la. Bari ŋa jikoo soto baake ɲiŋ bankoo to. A ye n na jikoo warandi. Because waati sutundiŋ kono, ali la ɲiŋ organize noo. Ɲiŋ moo kummaa jamaa bee naata ɲoo la. Woto wo mu jiki baa le ti de. Woto Sidi Muttar, m be i nimbaara la, aniŋ Aboubacar Touré, niŋ i ye a je doroŋ Président Barrow le mu wo ti. Woto a ka kuwo meŋ bee kata wo le mu ɲiŋ ti ŋa kayiroo soto pour ɲiŋ bankoo ye kayiroo soto. Woto m be ali tentu la baake, m be ali jayi la. Ali si a loŋ kana n na bundaa be yeleriŋ ne de. Ali lafita n je la haaju wo haaju la, Gambia la haajoo loŋ. Nte maŋ tara haaju wo haaju kuntu la a maŋ ke Gambia la haajoo ti. Diinoo la haajoo loŋ. Niŋ ali ye n contact, n na bundaa be yeleriŋ. Inshallah. Woto m be a fo la le ko n seewoota. M be a fo la le ko n seewoota. M be a fo la le ko fanaŋ ali la jikoo warandi le. Anduŋ ali ye kawandoo meŋ ke jaŋ pour ŋa sabaroo lafaa. Ali be sabaroo je la Président Barrow la maafaŋo la, inshallah. Ŋa wo kawandoo, ŋa wo muta le. Bii wo le keta nte fanaŋ na walaa daa ti bii. Wo ye n kontaani, moo ye i baadiŋo, moo meŋ ye i kanu, wo doroŋ ne ka tooɲaa fo i ye. Wo doroŋ ne ka i maakoyi noo. Woto bii ali naata nte le maakoyi bii. Ali naata n na mansakundaa fanaŋ maakoyi le bii. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la le ko assalamu aleykum wa rahmatullah.